Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savan Media. Merci de nous rejoindre pour le Flash Info de ce soir. Bientôt, l'immersion patriotique fera partie des curricula de formation des étudiants. Selon le ministre de l'Enseignement supérieur, professeur Adjima Thiombiano, l'immersion patriotique sera insérée dans les modules universitaires de la licence jusqu'au master pour davantage inculquer les valeurs de civisme et de patriotisme aux étudiants. Le ministre s'est prononcé sur la question lors de la cérémonie de montée des couleurs nationales ce matin à l'université Thomas Sankara. À l'occasion, le ministre a annoncé la disponibilité du numéro vert 80 00 13 80 pour la communauté universitaire qui servira de plage pour les dénonciations mais aussi pour contribuer à l'amélioration et à la délivrance d'un service public de qualité. Les présidents des cours des comptes des États membres de l'UEMOA et les conseillers tiennent actuellement à Ouagadougou la 26e réunion statutaire annuelle, une rencontre annuelle qui se tient du 14 au 18 juillet 2025 autour de la question de procéder à l'évaluation des systèmes de contrôle des comptes et des résultats des contrôles effectués durant l'exercice écoulé. Une rencontre qui se tient 2 jours après que les représentants de l'AES ont quitté la réunion de la deuxième session ordinaire annuelle du Conseil des ministres de l'UEMOA pour manque de consensus sur la désignation du Burkina Faso pour assurer la présidence tournante du Conseil. Dans le cadre de la campagne nationale de reforestation 2025, Salifou Nikema, promoteur du centre de formation professionnelle aux métiers émergents, a remis 7000 plants fruitiers au président du Faso, capitaine Ibrahim Traoré. La réception officielle a eu lieu le vendredi dernier en présence du chef de cabinet du président du Faso, Ousmane Sandwidi. Ce don fait suite à une promesse formulée par Salifa Nikiema lors de la rencontre avec les forces vives à Manga. Le chef de cabinet a salué l'initiative qu'il considère comme un modèle à suivre pour reverdir le pays et faire face aux défis climatiques. Et on termine ce flash avec le message du président du Faso qui exprime son affliction suite au décès de l'ancien président du Nigeria, le major général Muhammadu Buhari, survenu hier. Le capitaine Ibrahim Traoré, dans son message de compassion, a reconnu en son ex-homologue nigérian un homme d'État et un militaire chevronné qui a marqué l'histoire de son pays et qui a œuvré pour son développement. Le président du Faso, à travers son compte X, a présenté les condoléances et celles du peuple burkinabé au peuple nigérien et à la famille de l'illustre disparu. Et c'est tout pour ce flash d'information en version française. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré pour vous. Savan TV gedbar pʋʋsame d kɩba koeesa wakat la woto tɩ d leb n paam taaba pipi d na n wilg yãmb tɩ sẽn sɩng ne masã Burkina Faso ad karen-bi-bɛda ad b na n paamsa sã n ya ne korengo sẽn na yɩl n kẽer ne wa ba yira nonglem wɛɛngẽ b sẽn boond tɩ immersion patriotique. Wilgame tɩ yaa karen-bi-bɛda mensri professeur Adjima Tõmbiano yaa bãmb meng n wilg wotone tɩ b na n dɩka sã n ya ne ba yir nonglem karengã n paas karen-biis karengã sʋka tɩ yaa fãa na n yɩl n tõog bala tɩ yɩ ned fãa tõog kẽesa menga sã n ne ba yira nonglem pʋgẽ n leb n paase n yɩ wotone dɩ le wilga karen-bi-bɛda ned fãa sogla menga tɩ koreng-kãngã na n kẽ sʋka dɩl b leb n kẽnga taoor wotone me n na n kell n wilgi tɩ ade b na n ning sã n yaa ne nimero wotone sẽn sɩngd 14 zaalem zaalem 14 14 tɩ karen-biisã tõe n boole ned fãa kõ sã n yaa ne sũur koeese pa rẽ bɩ b togs zĩig ning sẽn wat n kelge sã n yaa ne tʋʋm-kãngã pʋgẽ wã yaa yibeoog n daarã me université Toma Sankara zakã pʋga la b yals wotone n kõ kibar sẽn tũud ne Burkina Faso tab kaoora roosgẽ. Wakat kãng tɩ Burkina Faso la tẽm zẽmsa ra tɩ sẽn na n taab n be UEMOA pʋgẽ wilgdame me tɩ yaa de beene bãng mitba sẽn be sã ne Cour de compte dãmbã pʋgẽ ad b yeka taab yibeoog daara da tɩ Cour de compte dãmbã taoor dãmba n yek taab wotone wogd kaane tɩ yaa tʋʋmdã naoor 18 soab la wotone me tɩ zilg n gesa sẽn kelg sã ne UEMOA pʋgẽ la zĩig ning sẽn segd wa ne yãm paalã n tõog wotone tɩ UEMOA sẽn yaa sul-kẽng ninga Afrik wĩndig sẽn lebs tẽmsã ning wã sẽn be wã a tõog wotone n ges b sẽn tõe n maan to-to sõng sã ne tẽmsã tɩ kẽng taoore la wilgdame tɩ bãmb sã n be sã ne sɛk-kãngã pʋgẽ ra tɩ tɩ Cour de compte taoor dãmb sã n be sɛk-kãngã pʋgẽ yaa me tɩ rasem a yiibã sẽn looga AES ministre dãmb sẽn get sã ne adrɛsã yelle b ra basame n zoe n yi sã n yaa ne réunion sẽn da siglg wotone tʋʋmda naoor a yiib n soab UEMOA pʋgẽ me tɩ bala wakat kãnga AES ministre dãmbã wilgame bala tɩ ministre dãmbã taaba b pa sake tɩ b na yãk sã ne Burkina Faso tɩ b reeg sã n yaa ne UEMOA taoore la bũmb sẽn be yaame tɩ sɛk pʋgẽ bala yaa Burkina Faso n da segde n de UEMOA taoora dɩl sɛk-kãngã sã n wa yi koees me na leb zẽgsa zĩ-kãnga la sẽn kẽede na tõog tɩ Burkina Faso tõog tɩ tɩɩsa sõng sele n gilg wa tẽngã taoor sõm-daaba yaa tɩ d wilg yã t'a salʋ kɛɛmã sẽn yaa tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ Centre de formation professionnelle au métier émergent koɛ-koɛ bãng noomã wilgame tɩ b rɩka tɩɩse sẽn na n ta tɩɩsa tuska tɛk wotone n kõ sã n yaa ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahima Traoré wotone tɩ b reege tigtaki yaa tɩɩs 300 la b sẽn dɩke n kõ sã n yaa ne tẽngã taoor soab tɩ b reege n sele wala b menga sẽn da zẽ koɛɛga n boond nin-buiidã tɩ b sõng b to-to wã dɩl wilgame tɩ yaa arzũma sẽn looga la salif ni-kɛɛm dɩ kũunã wotone n taa tẽngã taoor dãmb nugẽ yaa tẽngã taoor soab me sagend sẽn boond t'a Usman Sanwidi yaa bãmba n tɩg n zĩnd zĩig wã wotone n deege wilgdame tɩ yaa maanga wakat ninga tẽngã taoor dãmb sẽn yãk n na n gom tɩɩsã yel-laara la salif ni-kɛɛm da zĩnd beene wotone n pʋlem tɩ b na n kõ tẽngã taoor soab tɩɩs 300 yaa yel-kãng me la b sẽn pidsa b sẽn togs bũmb ninga dɩl wilgame tɩ tẽngã taoor soaba kell n pẽgame la wilgba tɩ yaa na-kẽndre sẽn yaa na-kẽnd sõngo n wa n tɩ yɩɩda a yaa mak sõngo nika n fãa sẽn segl n dɩke tɩ d na n taab n sõng tɩ d ba yɩla kell n me wotone n kẽng taoore kell n pẽga salif ni-kɛɛm ne poorẽ dãmba la b zẽkd koɛɛ tɩ ned fãa maan sẽn zem woto na zakõ la d na n kell n paa la wakat kãngã yaa sũ-sãam n koeese tɩ d na wilgame tɩ capitaine Ibrahim Traoré ad b yiisa sã n yaa ne sũ-sãam n koees sẽn wa n tɩ yɩɩda b pʋʋsa sã n yaa ne Nigeria tẽnga na-kʋrre Muhammadu Buhari sẽn maan kaalem sã n yaa ne rasmã sẽn looga capitaine Ibrahim Traoré wilgame tɩ Nigeria tẽngã taoor soab kʋrda b yaa ned sẽn sɩd tʋme sã n yaa ne Nigeria na tõog n kẽng taoore b leb n yɛs sodaame sẽn moẽ sã n yaa ne Nigeria a na n modg wotone n fɩ a zɛk fiige la tẽngã meng leb n tõoge n meng kẽng taoore capitaine Ibrahim Traoré wa n tɩ baasa b koeesa n pʋʋsd sã n yaa ne nin-kãngã kiidba la wilgba tɩ Burkina Faso nin-buiida b sulgame n pʋʋsd ned ninga sẽn maan kaarmã da tɩ tɩ Mohamed Buhari yĩnga. Savan TV get bat pʋʋs la bar kʋsgo yɩ ba sẽn da be nug wakat kãngã tɩ tõe n yak n pʋ ne yãmb la woto.